Lamsogo Kok Khorang ni Kokborok Koktwma ang norai baksa tongo sobnom tini ni Koktwma bubak rokongkha. Haste ni hukumuni samwng tangwi kuchukgo tisa thani kotor yakgwnang hinui bharat haphang padmashree sokat rwmani santibazar dasamik reang parani Satyaram reang no sokat yapharmani bisa ulo kendra haphangni wngwi kaham kwrwng tong nainani phaika kendra ni hukumute kokjabnok rwjakni mantri Arjun Ram Megwal Satyaram reang ni nogo phaye risa bangbairiwi borom yapharma bai khao khatungma manlaika Satyaram reang ni nukhungni tei haste ni lukurok.nainaibaidi sini Koktwma Chakra Satyaram reang no sokat chimi rwmabai barja paijagya yakgwnang haphang Koktisani sanja jorao kendra haphangni hukumutai kerong kokjabnok protimantri Arjun Ram Megwal thangwi malaikha Satyaram reang bai Kendra Mantri Satyaram reang no bisa bangbaidi khatai bini nukhungni borokrokni kaham hamya Koktwma nakha aboni ulo hajagiri musamung no fuarnani bagai kaisa project sanamnani bo kokbiti dekhabo aboni samungo jenang masuk chuba chunai kendra haphangni ashika hamjangma manui borom gwnang Satyaram reang bai baksa bebak tipra dofani no borom chana sakha Tangsalengkha kwbangma bisiromoi ti phaijakte rojatra covid jorao borok kuthum lainani raidao kwrifano siri sitiwo tui phaijakno mwthagwi toninani abo hukumuno kebengma klaio abogino borok kesengtei mask thubui raidani bisingtui roter khainani saklaijakmani haste haphang bai abo haikeno joto jaga bai baksa agartolani jagannath barini simi rojatra palaijaka tangsalo o salo swkangni hai rod malkhung swnamjakya phano merchandise malkhungo kawui jagannath balaram tei subhadra no tlangjaka botojukni nogo hati barsani ulo haino hai covid raidano tui nogo kifilnai mtai jagannath Tirpura hasteo poila wani biscuit wablai sa wabothani mairum snamui tiklainai mojang samir jamatia bai malaikha TTAADC ni CEM Purnachandra jamatia tai EM Onimesh Debarma ADC ni tangno kotor malaye hastewa asaijak wani bisingtui bahaike rang ajiwi man te TTAADC haphangni rang thong asairi thani wani bisingtui bahaike lam funugui man abono tui koklam salaikya Malaimani ulo CEM Purnachandra tei TTAADC ni industry bedek ni EM Onimesh Debarma kokrwkha bwskang salo wano tui kotor snamkor snamnani wansugwino jasarinai hinui Kwbang kok tipra lukurokni khatungmano supungka tangsalni kharchi puja mwtaino tui kokjablai thani taklani kharchi mwtai covid ni bagui raidamani ui khulumpai manbai sinai lukurok phiaba ter hingke songsajak lak tangsalo kharchi mwtai committee ni chairman MLA Roton Chakraborty ni amjok mukbai songsajaka kaisa kokjab panda kokjab thani puito chanai lukurokni kokno wansugui o kokjab mungna harjaka lukurok mwtai rifai manbai sinai khoyarpurni Jibrui mwtaio bwskangni 17 July ni salo o Koktwma bai khas ranglajak tabuk mwtai jakjak haste ni maninai lukurok haste ni kwcham hastepa mwchang Ramesh boys no haste yakari thangnani swkang thangwi malaikha montrokra mwchang Biplop Kumar Dev Agartala ni Sunartori State Guest House o thangwi paithakmalai mungo mukumu yakpai yapharai bini thinangni sal kaham tei samwng kaham bai bolaijakmang tongtung hinui diaikha montrokra oro Kok Khorang tei klaio thangnai sal kisa swkangno bharat haktorni kaisar hasteo hastepa rokni selection khaijakmani oro mwchang Ramesh boys ni asuk thaio kwtal hastepani barja nawi phaimani Satyadev Narayan Arya tabuk mwchang Ramesh boys Jharkhand haste ni hastepa wngwinai orobo kaham samwng tangwi tipra hawa bolaijakma haino bolaijagwi thung hinui mwtani thani suri sanka montrokra mwchang Biplop Kumar Dev tini Kokborok Koktwma ro no paikha norok sayowi nai tongdi Kok Khorang